Kaheno kilit parpik ajok inut oso kachopathebom asarpimar apran kedam nang. Umrangso along akimi Higher Secondary School kekimji aphan long-e kesom. Ang-i buphrup pen kulat kachobi Babuson Teron akulat me chopidet. Adap abirta kelang bangphu bangphi do-an aphan sitame neli ahin pen adap keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men Sami Julie Beypi, non chethan namik sinang birta angton pen. Havar hapat rong rup kachokim along kenangsot nei lake tovar, me lapen lang. Lason thom jongsi mesenlo pulote rong rup boche sonse ta asap akarjang longpon. Bonta Karbi Anglong district along abangke rongsopi along chotsi tovar, lang lapen me thekpon longchot. Bonta rongso rongbot along abangke nonpu anta mesen atovar cheleng longlelang. Neli ingjir chotle kithiji kali, kaprek aso angjir ta thiji, laso atovar kave ajok. Pini laso la neli so, neli ingjir chot kali, kaprek angjir ta thiji, labangso hospital kedam kevang kachehelo pen ajok. Lang-iktha labangso aning kithi arat abangphu komatlo nanglitum chini ma? Kopi athesi lapu-an aning kithi, lapu-an ari chimun kejong kepangtang arat Socheng Dhenta EM Kache Rongpipi aphan kopi konatlo kechokche arju pame sinang. 5 kilometer angbong aphan anta labangso Rongagora havar aphan nangklem pithekthe. Socheng Dhenta constituency along aphuthak tame tovar nahok le dam same avarsai ave. Pini laso la neli so, neli ingjir chot kali, kaprek angjir ta thiji, labangso hospital kedam kevang kachehelo pen ajok. Lapusonsi 108 le hang sitame labangso kevang un-e, lapen lahai hai gari le pon sitame labangso tovar cheleng un-e. Jo lapuson. Ahok, lakha 16 Socheng Dhenta constituency kaparlo Rongagora Rongbang Timung arong asar asopo Bijoy Timung achor Kache Ingtipi inut oso chopathebom apor ahut ningduk meme pen apran dam nangjuilo. Ahok, kedamtang Paipai niphai 18 arni karlitang Kache Ingtipi alangli oso amahang kapathekji aphan pura se kelang ahem an kapaleji aphan car pen ponlo. Bonta tovar kaheno akele kilit parpik pen ajok se kelang ahem anta le un-esi tovar ebeng amatsi Kache Ingtipi abang apran dam nangjuilo. Bangso aphuthak rong asarpimar atum pen aning kipung chepaklangsi Socheng Dhenta EM ke Rongagora arlok abangke vangta nangnelo lapen tovar ta nangselam pi nangnelo pusi ningjepon. Okay. Kaningje ke tovar ta hingno, anke lasi laso EM la non kedobom EM ke lapu Rongagora arlok abangke vangta nanglo, tovar ta nangponai nanglo keso ta. Kechipon kepon kevan ta netum do-ong chotlo. Batai batai ta lasonsi kepho pinaklo, netum ke lasonsi pu mir marli atum tame jo lasonsi ahoklo. Langna kesung chetheklor batai batai ta lasonlo. Gari kangdoi kangdoi na. Tovar kehingno pen ajok. Gari baki le do sitame kepon athai kave pen ajok kethi pinang an dolo. Non kedobom a-MAC mate EM Kache Rongpipi abangke kevangji MAC kilik ahut abangke thurthedetsi kemelo. Alangli kechokche keklemkle ajok rat atum akasiksak thedung binong. Lapen Socheng Dhenta along abangke kaprek a-MAC aphansi kenangpo puta karlitang Kache Ingtipi acheklepo aning kipung pen ningjepon. Lasi neli pu ingtung, alangli labangso Socheng Dhenta constituency ke non kevangji MDC ke alangli thurthedet si akeme neli ahin pen kamatha dam ateng pulote, rat atum nanglitum chini ta, lapen nanglitum munthi ta alangliphan. Lahelo neli pungtung. BJP government mis heno pu kali mesen, alanglitum sang tame pilo. Seta labangso EM pen keklemkle pen ajok penang ada kesung theklonglo rat atum. Lasi kadokave rat atum chini ta, Socheng Dhenta constituency atum. Pini labangso BJP le dodam seta kaprek MDC si nelitum kenangsot angkung ke ladak helo. Lasi pini neli ningje ingtung. Lasi penang an atum rat atum tame chini ta, labangso tovar keklemkle ajok rat atum akesung thedung lason theklonglo. Mekri meklang si donanglo. Lasi neli news atum aphan labangso aphuthak neli arju ingtung lapen pu ingtung. Lahelo neli alamthe abang. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Umrangso along kedo Jamuna Devi Saraswati Vidya Mandir along MLA Nandita Gorlosa arideng pen akimi Higher Secondary School kekimponji aphan long-e somponsi Umrangso ahavar along college kecharli ariso ejang atum aphan avarsai kethopi. Kedamtang Paipai niphai 18 arni Haflong MLA Nandita Gorlosa arideng pen Umrangso along kedo Jamuna Devi Saraswati Vidya Mandir along akimi Higher Secondary School kekimponji aphan long-e somponlo. Jongpon me non amat ke Umrangso ahavar along JB Higher Secondary School pen Vivekananda Kendralay anvetlang. La longnivet ajoine college lo kacharliji aphan penang an akesung dokok titilo. Lasi non labangso Saraswati Vidya Mandir College ingpulo pulote penang an lo charli ariso ejang atum akejoi dopo. Bangso long-e kesompon asai kedeng ahut halapu KSA Dima Hasao District Committee atum pen Umrangso ahavar along lo kecharli anat keduk kesung do-an aphuthak pinpur alo along jongdunsi MLA Nandita Gorlosa aphan pajirdun. Umrangso pen Limson Ronghang, Karbi Anglong Live. Dillai Hidipi ahavar malom fire brigade avarsai kavedet ajoine kedamtang arni ke-ongdung ahem arit lapen kulat me kecho pen kapajokdun un-edet asonthotsi kedamtang Paipai niphai 18 arni ta Dillai along ihum akulat pen pharmacy me kecho pen pajokdun un-edetlo. Hidipi pen Dillai ahavar along ta ili Karbi akhei atum beha anat kulat kachobidun pen penang an atum chingthurdunlo. Bonta halahai ahavar malom me pen kachepajokji aphan sorkar pen fire brigade avarsai kipiponpedet ajok penang an kulat lapen kedo ahem me kecho dolo. Lason thakthaksi Paipai niphai 18 arni setame adap porphai 3 ra chitim malom Dillai Mile 10 along kedo Babuson Teron kachobi akulat pen Sanjeev Deb Pharmacy akulat me pasek bihoklo. Ang-ibu phrup pen kulat kachobi abangphu Babuson Teron kachethan ateng ke kedamtang ningkan 2013 aningkan pen 600,000 atangka chepangrum pensi kulat chobiponlo. Setame non esamvet ame kecho pensi neli kachepaduk ale nangpajutpikoklo pusi ning ke-oi pen chethan. Ehang pulo current me kecho ta pu he. Tame me ka theklong de mati, tame ahem me chudelo. Lasi. Ko-an amui de? Ini kechopon. 8, 9 lakh pangri. Alam nam galamar dokok mati. Kopi ason pipilo kejor dak? Do sang, do ok, do boiler dak jor, lang ok jor mati. Pen everything mati, mane galamar saman do laplo mati. Ipu hotel saman do, pen peri ta do mati ta. Jadi lahai milai mili pen saman det ini 8, 9 lakh pangri. Ahem badel. Hem me kecho apor ahut madu ta kethekdun long abang kave ajoine me kecho pen pajokdun thekthedetlo. Laso ajoine pangrum pen lakh 89 sose anam ahormu hortar nahoklo puta Teron asangho chethanpon. Halapu pharmacy ta lakh sose ahormu nahoklo. Longle ahemphu mate kulat kekimpi abangphu Dilip Bey kaningje ateng ke tangka choram chot pen longle chethoksi kulat ahem kimponlo. Setame me nangkechopidet abangke ning oilaklo. Lasi sorkar pen akerap nangpipon asonte ning ingsampikji pusi kachiningri padopon. Nangli. Kalanglo je la dukan an ke neli longlelo, neli dukan lo, neli kimsi, anuttin si bhara pilo. Lason thaksi tuvi aporphai, something 3:30 malom hedi. Tang thekthe chini thekthe, pen me thur-urlo. Lasi non chelang nam-etlo, loss piklo. Athema neli ta churamchot nasi ladak hem kimlo, longle thoklo. Anke non ke neli ke bhara ta longledet apor an loss lasi nanglitum vang pen lang, lake mesen lo nanglitum media through ahin pen setame, council setame ba sorkar tame paklang ra kerap longte pusi ning matha le. Lalo jo. La fire brigade lason, fire brigade facilities ave, ajoine isi problem lo dak nelitum jaga non la Dila area lo, Dasmeer area lo. Fire brigade ave dak isi akesung lo. Non lason son ke me kecho pulote non ma fire brigade idung le dokok pulote non ma hang pusitame la-an lakh lakh atoka loss nangji, loss le do yo. Lasi lata kave ajoine lo. Lasi langdam-et pulote ladak malom aheri atum sitame, kethe keding sitame, jaga jaga pen fire brigade. Jongpon me. Dillai Police Station angkang fire brigade kavedet ajoine hem me kecho ahut penang pinung pajokdun thekthedet titi. Athe Diphu pen Bokajan fire brigade hangji setame heloving ajok fire brigade nangkele anke ahem ta seklun titi. Lasi kevangjilang arni me pen kejokji aphan varsai pado nangji pusi penang an cherok tok arat atum sorkar aphan kachiningri padopon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake Hanthu Mehek Kangmoi, Kalangdang, Hanserong ahan, Hipi Kiphi Chutney, Dungke Karlu, Phak-ok Ki-up, Phak-ok Slice Fry, Phak-ok Kiphi, Phak-ok Kimung, Lang-ok Ki-up, Lang-ok Fry, Vo-ok Kimung, Vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajai mek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Jutang jubat ansose kapangchoji aphan Rongkhang a-constituency arlo along tame ahavar tin ariso ejang atum aphan ingthurpon nangji pu Rongkhang KCS zone atum pen rong throksi ahavar ta aterang kesengdam. Rongkhang KCS tiripi atum pen non kethurmi ariso ejang atum aphan jutang jubat anat kangthurponji aphan kamatha padoponsi Rongkhang arlo ahavar tin along tame aterang kesengdam asai dengponlo. Rongkhang zone amaiphu Senot Inghi pen chepatirpiponsi Rongkhang KCS zone along arpu kedo-an atum pen kedamtang Paipai niphai 18 arni rong throksi PWD IB along Rongkhang KCS aterang rong throksi ahavar arat aphan sengpiponlo. Labangso aterang kesengpon along Boleswar Hanse, Membor Terang, Langtuk Terang lapen penang an jutang jubat kachinghon abangphu bangphi atum chetongdun. Halapu KCS zone amaiphu Senot Inghi Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun ateng ke ladak Rongkhang KCS zone pen pini anke terang nerkep an sengtanglo. Lapen sengponthubomlang athema non kevangji arni Rongkhang a-constituency arlo Zonal Festival kapamanponji along arong tin ariso ejang atum an setame kachepatedun-etji aphansi sikponlo. Lapen asontin kachepate ajai mek pining penke padopon-etpo pusi Inghi asangho pen pachinipon. Itum Rongkhang Karbi Riso Nimso Rong Aje non kevangji. Laso Riso Nimso Rong Aje along katalonji aphan pusi, arong tin tame nelitum terang kesengji aphansi, ladak terang nangkesengsi. Tangte Longkan bak aterang nanglitum kesengtanglo ponlo. Nelitum la Rongkhang angbong, Rongkhang KCS zone angkang along non nelitum terang nerkep an sengpontanglo. Kesengponji lang dolang ma? O, kesengponji lang dolang, nelitum pini pen an terang nerkep an apot kadokave terang krethrok. Kesengji aphansi nelitum chingvai-etlo. Tangte labangso ningkan angbong, mate non labang pining ningkan angbong setame nangtum dak Zonal Festival kapamanji aphan nanglitum chesikpon do ma? O, nelitum lasonsi chemathalo je West Division ke Karbi Riso Nimso Rong Aje along. La non havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along abangke mesen choklim pen Rongkhang pulo apot nelitum ajar surat setame seta ason aning pechok aje aphansi kachesik kachedam. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. KSA Den Arong ahin pen patirpiponsi, niphai 18 arni Den Arong ahithi avaikang along drugs aphuthak cheroktok asai kedeng. Lapen hithi borwa ajo kepangthir asai dengponsi keter kevarji aphan adim mate dustbin keron asai dengpon. Pensi angkang jasemet nonhet Municipal Board Town kapamanpon Den Arong ahithi along pini KSA Den Arong aropi ahin pen chepatirpiponsi Den Arong ahithi borwa ajo do-an drugs aphuthak cheroktok asai dengponlo. Bangso aphi Den Arong arongsopi angkang ingthirjir pen alon kapadoponji aphan pura keter ke-er do-an kapangthir asai dengponsi garbage waste dustbin along tin kesom asai dengpon. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen lapen nelitum ladak local pherangke atum pen pini ladak Den Arong ahithi alongsi dolo. Labangso Den Arong ahithi along jasemet Karbi Lo Charli Asong Inglongpho ahin pen ladak jasemet Den Arong branch ahin pen chepatirpiponsi alanglitum labangso cleanliness cum awareness program dengponlo lapen alanglitum la anti drugs aphuthak sitame alanglitum pedap adap pen alanglitum kepangthir asai dengponlo. Lo Charli Asong jasemet riso ejang atum thurpaksi alanglitum arphek pen, alanglitum nokpak pen, kadokave alanglitum kepangthir asai dengponlo pedap adap pen. Bangso asai kedengpon along Den Arong KSA aropi maiphu Kensing Killing, David Ingti, Gobin Milik lapen penang an KSA klembangphu klembangphi atum pen chelang rapetsi pini Den Arong ahithi along isi mesen pen labangso asai pachunponlo. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.